מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"ח עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף ס"ז עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. אבער קודם לכן לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. מיר ווייסן א בת ישראל זי האט חתונה צו א כהן, אויף איינמאל קען זי גיין עסן תרומה. די שאלה איז, וואס מיינט עס אז זי מעג עסן תרומה? איז דאס ערשט ווען מען האט חתונה געהאט? אדער קען זיין אמאל איז דא אין אנדערע מצבים אויכעט, קוק, דו ביסט געקומען אין קאנטאקט מיט א כהן, דו גייסט עפעס האבן א שייכות מיטן א כהן, אפשר דאס איז א סיבה אויך זאלסט קענען עסן תרומה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, לאמיר דיר געבן א גאנצע ליסט פרויען וואס זענען צוגעקומען עפעס א קאנטאקט מיט א כהן, און זאלסטו וויסן, ניין, זיי האבן נישט קיין רעכט צו גיין עסן תרומה. פארקערט ווייסן מיר אויך, א בת כהן, זי האט חתונה געהאט צו א ישראל. אלס בת כהן וואלט זי געמעגט עסן תרומה, נאר די פאקט זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, יעצט און ווייטער קען זי נישט עסן קיין תרומה. ווען די ישראל דער מאן שטארבט, לכאורה גייט זי צוריק אהיים צו איר טאטנ'ס שטוב, און דארטן קען זי עסן תרומה. איז דאס ווייטער אייביג אזוי? יעדעס מאל די מאן איז מער נישט דא, זי גייט צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב און דארטן קען זי עסן תרומה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה לאמיר דיר געבן דא א ליסט, און אז אין די ליסט, סיי ס'מיינט אז זי קען נישט צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב, דאס הייסט הגם עס וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן, זי איז דאך א בת כהן, זי מעג עסן תרומה. זאג איך דיר ניין, זי קען נישט צוריק אהיים גיין עסן תרומה. און אזוי אויך, דו וואלטסט געמיינט אוי זי האט א שייכות צו א כהן, זי מעג אנהייבן צו עסן תרומה, אויף דעם זאג איך דיר ניין זי טאר נישט אנהייבן צו עסן תרומה. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, לאמיר צונעמען די ערשטע זאך די עיבור. לאמיר נעמען א בת כהן, זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל. זי האט חתונה געהאט מיטן ישראל, יעצט קען זי שוין מער נישט עסן תרומה. זי איז מעוברת, איר מאן איז געשטארבן. יעצט קלערט זי איין מינוט, איך גיי דאך צוריק אהיים צו מיין טאטע'ס שטוב, מיין מאן איז געשטארבן, לכאו' ביי מיין טאטע אינדערהיים וועל איך קענען עסן תרומה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן דו קענסט נישט. דו ביסט דאך א מעוברת, די מינוט דו ביסט מעוברת פארלירסטו דעם כח אויף אהיים צו גיין און עסן תרומה ביי דיין טאטנ'ס שטוב, די גמרא וועט מסביר זיין טאקע פארוואס. די זעלבע זאך איז פארקערט אויכעט. לאמיר זאגן זי איז א בת ישראל, זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, זאגט זי okay פון יעצט און ווייטער קען איך עסן תרומה. זי איז מעוברת, די כהן איז געשטארבן, אויף איינמאל טרעפט זי זיך אן א מאן, אבער מיט א קינד וואס דארף קומען. די מינוט מעג זי עסן תרומה צו נישט? אויף דעם זאלסטו וויסן ניין דו קענסט נישט עסן תרומה. אה איך בין מעוברת, ביסט גערעכט טאקע, ווען דו זאלסט האבן א קינד דעמאלס קענסטו עסן תרומה, אבער אין די יעצטיגע מצב וואס דו ביסט נאר מעוברת, זאלסטו וויסן דו קענסט נישט עסן תרומה. זעלבע זאך איז אויך והיבם, א פרוי איז א שומרת יבם, זי איז א בת כהן, זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, יעצט די ישראל איז געשטארבן, זאגט זי איך גיי דאך צוריק היים צו מיין טאטע'ס שטוב. אבער דא איז אביסל אנדערש, זי גייט נאכנישט צוריק צום טאטנ'ס שטוב, ווייל זי איז א שומרת יבם. די מאן איז געשטארבן אן א קינדער, דארף זי יעצט באמת גיין מאכן יבום מיטן ברודער. אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט צוריק אהיים גיין צו דיין טאטע'ס שטוב, ווייל דערווייל ביסטו א שומרת יבם, דערווייל דארפסט נאך עפעס מאכן מיטן ברודער, יעצט קענסטו נישט עסן קיין תרומה. די זעלבע זאך פארקערט אויכעט. לאמיר זאגן זי איז א ישראל, זי האט חתונה געהאט צו א כהן, זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, די כהן איז יעצט געשטארבן, דארף זי גיין מאכן יבום מיטן ברודער, זאגט זי קוק אהער, איך בין דאך אשת כהן געווען ביז אהער, איז לכאו' קען איך יעצט עסן תרומה. אויף דעם זאג איך דיר ניין, הגם דו האסט טאקע נאך איינער וואס ווארט אויף דיך, דער כהן, דער ברודער וואס דארף גיין מאכן מיט יבום מיט דיך, די מינוט קענסט נישט עסן קיין תרומה. זעלבע זאך איז אויך והאירוסין. לאמיר זאגן איך האב דא א בת כהן, זי איז געווארן אן ארוסה, זי האט געהאט אירוסין צו א ישראל. זאגט זי איין מינוט איך האב דאך נאר געהאט אירוסין, לכאו' דערווייל קען איך נאך עסן תרומה. אויף דעם זאגט ער ווייטער די זעלבע זאך, ניין דו קענסט נישט עסן תרומה יעצט, דו קענסט נישט צוגיין צו דיין טאטע'ס שטוב. פארקערט אויך, לאמיר זאגן זי איז א בת ישראל, זי האט געהאט אירוסין צו א כהן, זאגט זי okay וואס, איך בין שוין ארוסה, איך בין שוין א כלה צו א כהן, לכאו' קען איך עסן תרומה. אויף דעם זאגט מען ווייטער די משנה, ניין דו קענסט נישט. זעלבע זאך איז אויך והחרש. לאמיר זאגן מען האט חתונה געהאט דא מיט א מענטש וואס איז שטום, טויב, ער קען נישט רעדן, קען נישט הערן. די זעלבע זאך נאכמאל. זי איז א בת כהן, זאגט זי איין מינוט, מיין חתן איז טאקע א ישראל אבער ער איז דאך נאר א חרש, חרש קען דאך נישט מקדש זיין, אויב אזוי דערווייל קען איך נאך עסן ביי מיין טאטנ'ס שטוב אפשר. אדער פארקערט, לאמיר זאגן זי איז א בת ישראל, איר קידושין איז געווען צו א חרש, זי האט חתונה געהאט מיט א חרש, אבער מיין מאן איז דאך א כהן, לכאו' קען איך יעצט עסן תרומה. אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן די אלע פעלער, און נאך איין פאל, ובן תשע שנים ויום אחד, וואס דאס וועט מען זען פונקטליך אין די גמרא וואס דאס מיינט, אויף דעם זאלסטו וויסן פוסלין, דאס הייסט ווען דו ביסט א בת כהן, און יעצט ביסטו געגאנגען צו א ישראל, די פרוי ביסט יעצט געווארן אסור, דו ביסט געווארן פסול, דו מעגסט שוין מער נישט עסן תרומה, און אזוי פארקערט אויך, ולא מאכילין, אז זי איז א בת ישראל, און זי איז יעצט געקומען אין קאנטאקט מיט א כהן, זאגט איין מינוט, דער כהן קען דיך נישט מאכיל זיין תרומה, פאר די מינוט קענסטו נישט עסן קיין תרומה. זאגט אונז די משנה נאך א דין. ספק שהוא בן ט' שנים ויום אחד, ספק שאינו. דאס הייסט אונז האבן דאך פריער געזאגט אן הלכה אז הוא בן תשע שנים ויום אחד, און באמת מען האט נישט מסביר געווען וואס דאס מיינט צו זאגן, און אויף דעם זאגט די זאגט די משנה זאלסטו וויסן, וואס מען האט נאר גע'פסק'נט אין דעם פאל, וועלכע פאל מען רעדט נאר דארט און ווי מען וועט מבאר זיין די גמרא, זאלסטו וויסן די זעלבע זאך איז אויך ביי ספק שהוא בן ט' שנים ויום אחד, ספק שאינו. און ווייטער לאמיר ווארטן פאר די גמרא, מען וועט עס קלאר מסביר זיין ווען מען קומט אן דערצו. זאגט די משנה נאך א דין, ספק הביא ב' שערות וספק שלא הביא. ווייטער אונז האבן דאך פריער געהאט אזא מושג ווי אירוסין. דאס הייסט איך האב דא געהאט א בת כהן וואס זי געהאט אירוסין צו א ישראל. אויף דעם האב איך דיר געזאגט זאלסטו וויסן דו האסט דאך געהאט אירוסין. דו האסט א ישראל ער איז דיין נייער מאן, דו האסט פארלוירן דעם כח צו עסן תרומה יעצט. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן דאס גייט אויכעט ווען לאמיר זאגן דער חתן דער ישראל איז ספק הביא ב' שערות וספק שלא הביא האסטו די זעלבע זאך. הגם ס'קען זיין ער איז א קטן, און די גאנצע אירוסין וואס ער האט דיך געמאכט אלס קטן קען ער דיך נישט גיין מקדש זיין, זאלסטו אבער וויסן די זעלבע זאך, היות דו ביסט דאך א בת כהן, ער איז א ישראל, יעצט האסטו פארלוירן דעם כח צו גיין עסן תרומה, ווייל איך גיי לחומרא, היות איך האב דאך א ספק, האט ער יא דיך מקדש געווען נישט מקדש געווען, מוז איך אננעמען אז זיין קידושין איז א גוטע קידושין, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דעם כח פון עסן תרומה דאס האסטו פארלוירן. זאגט די משנה נאך א דין, נפל הבית עליו. לאמיר ברענגען נאך אזא אינטערעסאנטע פאל. ווען איך האב דא א הויז וואס איז צוזאמגעפאלן אויפן מאן, ועל בת אחיו, און אויך זיין ווייב, וואס זי איז גראדע אויך די טאכטער פונעם ברודער. יעצט ואיני יודע איזה מת ראשון, און כ'ווייס נישט ווער דא ערשט געשטארבן, איז די הלכה צרתו חולצת ולא מתייבמת. לאמיר קלאר מאכן, און באמת לאמיר זיך דערמאנען וואס מ'האט געלערנט אויפן ערשטן עמוד פון די מסכתא. אויפן ערשטע עמוד האט מען דאך געלערנט, ווען איך האב בתו, מיין אייגענע טאכטער געפאלן צו מיך צו יבום, האבן געזאגט, וויבאלד איך קען דאך נישט מאכן יבום מיט די אייגענע טאכטער, איז אפילו מיין ברודער האט געהאט א צרה, און יעצט למעשה איז דא געפאלן צוויי פרויען צו מיך, וויבאלד מיט מיין אייגענע טאכטער קען איך נישט מאכן קיין יבום, פטר'ט דאס אויך די צרה. און לאמיר זיך דערמאנען די פאל דארטן איז געווען לאמיר זאגן צוויי ברודערס, דער ראובן האט חתונה געהאט מיט צוויי פרויען, מיט די טאכטער פון ברודער שמעון און נאך עפעס א פרעמדע פרוי אויכעט. יעצט ווען ראובן איז געשטארבן, היות די אייגענע טאכטער, שמעון'ס טאכטער פאלט יעצט צו אים צו יבום, וויבאלד מיט די אייגענע טאכטער קען נישט מאכן קיין יבום, קען ער אויך נישט גיין נעמען די צרה. יעצט דא האב איך די זעלבע מעשה. די איין ברודער האט חתונה געהאט מיט זיין niece, plus מיט נאך עפעס א פרוי. יעצט, די ברודער מיטן niece, דאס הייסט ס'איז דאך זיינס א פרוי, אבער די ברודער כאילו מיטן niece זענען אריינגעגאנגען אין א הויז, און יעצט די הויז איז צוזאמגעפאלן. יעצט וויבאלד זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, א חיוב יבום איז דא יעצט. די שאלה איז נאר ווער איז דא ערשט געשטארבן. אויב די ברודער איז ערשט געשטארבן, און פון דעם לאזט יעצט איבער צוויי פרויען, איינס איז וואס איז יעצט מיין טאכטער, plus איר צרה, דעמאלס אוודאי קען איך דאך נישט מאכן יבום, ווייל די מינוט וואס איך האב דא מיין אייגענע טאכטער, פטר'ט דאס גלייך די צרה אויכעט. אויב אבער מיין טאכטער זי איז ערשט געשטארבן, קומט דאך אויס אז דער ברודער איז ערשט נאכדעם געשטארבן און ער איז נאר געשטארבן מיט איין פרוי אבער די צרה, אויב איז אוודאי מיט זי דארף איך יא גיין מאכן יבום. און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אז נפל עליו ועל בת אחיו, טאמער ער דער מאן איז געווען דארטן אינעווייניג מיט איינס פון זיינע פרויען, ווער איז זיין פרוי ס'איז גראדע זיין niece ס'איז זיין ברודער'ס טאכטער. ואיני יודע איזה מת ראשון, איך ווייס יעצט נישט צו די ברודער איז געשטארבן ערשט, און ממילא מיין אייגענע טאכטער איז יעצט געפאלן צו מיך צו יבום, אדער ניין, אפשר די טאכטער איז געשטארבן ערשט, און פארדעם נאר מיטן צרה, נאר זי געפאלן צו יבום. אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, צרתו חולצת ולא מתייבמת. רש"י זאגט נישט פארוואס ברענג איך די גאנצע פאל דא, זאגט רש"י, איידי דאיירי בספק לחומרא, תנא להו בהדייהו, וויבאלד מ'רעדט שוין דא פון א ספק לחומרא, ווי מ'האט יעצט דערמאנט, ווען עס ווייניגער פון עידזש פון מאכן קידושין, האב איך דא א ספק לחומרא, ברענג איך דא נאך אזא סארט פאל וואס איך גיי א ספק לחומרא, און פאר דעם זאג איך דיר צרתו חולצת ולא מתייבמת. איז זאגט די גמרא, העובר. לאמיר יעצט צונעמען די גאנצע משנה וואס מ'האט דא געלערנט, לאמיר אדורכגיין פאל ביי פאל, און לאמיר זען טאקע פארוואס, ערשטנס ווען זי איז א בת כהן, פארלירט זי דעם זכות פון עסן תרומה, צווייטנס ווען זי איז א בת ישראל אבער זי וואלט געדארפט קענען עסן תרומה, זאגט ער ניין, דו מעגסט נישט עסן קיין תרומה. און לאמיר נעמען די ערשטע פאל העובר. דאס הייסט, די פרוי, לאמיר זאגן זי איז א בת כהן, זי איז טראגעדיג יעצט, און זי וואלט געמיינט, איין מינוט, מיין מאן די ישראל איז טאקע געשטארבן, אפשר קען איך אהיים גיין צו מיין טאטן. און אויף דעם די גמרא שמועסט עס אויס, די גמרא זאגט עס זייער קלאר, אי בת כהן לישראל היא, אויב ס'איז טאקע די מעשה וואס מ'האט יעצט דערציילט, אז זי אליינס איז א בת כהן, זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, ער איז געשטארבן, יעצט זאגט זי, איין מינוט, איך ווייס איך בין טראגעדיג אבער דערווייל איך האב דאך נאכנישט קיין קינד מיט מיין מאן ישראל, אפשר קען איך אהיים גיין צו מיין טאטן דארטן עסן תרומה. אויף דעם זאגט מען ניין, פסול לה זאלסטו וויסן, דו מעגסט שוין מער נישט עסן קיין תרומה. פארוואס? ווייל די פסוק זאגט אונז כנעוריה. וואס מיינט די תורה צו זאגן מיט דעם? פרט למעוברת. דאס הייסט, היות די תורה זאגט אונז ושבה אל בית אביה כנעוריה, ווען קען זי גיין עסן תרומה? ווען זי גייט צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב, דאס מוז זיין אין א מצב כנעוריה, ווען זי נאך כאילו ווען זי איז דעמאלס ארויסגעגאנגען פונעם טאטן די ערשטע מאל. אוודאי ווען זי איז ארויסגעגאנגען פונעם טאטן די ערשטע מאל איז נישט געווען קיין טראגעדיגע פרוי, מילא ווען זי קומט צוריק צום טאטן אויך אין דעם זעלבן מצב, דעמאלס טאקע מעג זי עסן תרומה. דאס הייסט, לאמיר זאגן די מאן האט זי גע'גט, אדער חס ושלום זי איז געווארן אלמנה איז זי נישט טראגעדיג, אדער לאמיר זאגן זי האט באקומען חליצה, אבער ווייטער איז זי נישט טראגעדיג, דעמאלס קומט זי צוריק צום טאטן אין א מצב כנעוריה, דעמאלס זאלסטו וויסן יא מעג זי עסן תרומה. אבער אויב האט זיך דא עפעס געטוישט, ווייל זי איז טאקע טראגעדיג, אין אזא פאל פארלירט זי דעם כח, און אפילו זי איז טאקע א בת כהן, און אפילו זי האט טאקע שוין נישט קיין מאן, אבער היות דו קומסט צוריק אין א אנדערע state, זאלסטו וויסן יעצט קענסטו שוין מער נישט עסן קיין תרומה. די אנדערע זייט פון די coin איז, אי בת ישראל לכהן היא, לאמיר זאגן זי איז א בת ישראל און זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, איז ווייטער לא מאכיל לה, דו וואלסט אפשר געמיינט די קינד די עובר, okay דאס וואלט געדארפט געבן דעם כח פאר זי זי זאל עסן תרומה, און אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן אז נישט, ווייל ילוד מאכיל שאין ילוד אינו מאכיל. ווי מ'לערנט עס ארויס רשי דערמאנט פונעם פסוק, ערשטנס ווייסט מען דאך די פסוק זאגט אונז וילוד, וילוד מיינט ס'זאל זיין א געבוירענע קינד, און אויך די תורה זאגט אונז זאלסט וויסן הם יאכלו בלחמו, און פון דעם יאכלו לערן איך ארויס כאילו עס וואלט געשטאנען הם יאכילו, כאילו אז די קינדער קענען שפעטער געבן פאר די מאמע צו עסן. דאס איז אבער נאר ווען די קינד איז געבוירן ווען עס איז דא א ילוד, היות די קינד איז דאך נאכנישט געבוירן, אויב אזוי זאלסטו וויסן יעצטיגע מצב, וויבאלד זי איז נאר טראגעדיג מיטן כהן'ס קינד, יעצט קען זי נישט עסן קיין תרומה. אוודאי די מינוט וואס די קינד וועט ווערן געבוירן, עט שוין זיין דא ילוד, ס'עט זיין יאכילו, און דעמאלס אוודאי דעמאלס קען זי עסן תרומה. לאמיר גיין צו די צווייטע פאל פון די משנה, היבם, דאס הייסט זי איז א פרוי וואס ווארט צו צו גיין מאכן יבום, און ווייטער לאמיר עס אויסשמועסן פון ביידע זייטן, אי בת כהן לישראל היא, אויב זי אליינס איז א בת כהן, נאר איר מאן די ישראל איז יעצט געשטארבן, זי ווארט יעצט מען דארף מאכן יבום, איז דעמאלס זאלסטו וויסן פסול לה זי קען יעצט נישט גיין עסן תרומה, ווייל די תורה זאגט אונז ושבה אל בית אביה, זי דארף צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב, פרט לשומרת יבם, מה שאין כן די שומרת יבם, וואס זי קען נישט סתם אזוי יעצט צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב, זי איז דאך געבינדן צום יבם, פאר מען גייט דא עפעס מאכן פאר זי קען צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב, דארף זי ערשט האבן יבום. אבער די תורה זאגט אונז ושבה אל בית אביה, דאס הייסט זי מוז זיין פריי אהיים צו גיין צו איר טאטנ'ס שטוב, היות די בת כהן איז נישט פריי אהיים צו גיין, ווייל קודם לכן דארף זי נאך מאכן יבום, און אויב אזוי אין די יעצטיגע מצב אוודאי קען זי נישט עסן קיין תרומה. וואס יא, לאמיר זאגן שפעטער די ברודער געמאכט חליצה מיט זי, האט ער זי טאקע יעצט צוריק אוועק געשיקט, ער איז נישט אינטערעסירט אין זי, יעצט גייט זי טאקע אהיים צו טאטן שטוב און אוודאי דארטן וועט זי מעגן עסן תרומה. די אנדערע זייט פון די coin איז, אי בת ישראל לכהן היא, לאמיר זאגן זי איז א בת ישראל און זי האט חתונה געהאט צו א כהן, איז לא מאכיל לה, איז וואלסטו יעצט שוין געמיינט צו זאגן א מינוט, ווייל מיין ערשטע מאן פאר ער איז געשטארבן האב איך דאך געגעסן תרומה, יעצט בין איך געפאלן צו יבום, איין מינוט, מיין יבם איז דאך אויך א כהן אפשר יעצט מעג איך עסן תרומה? און אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, קנין כספו אמר רחמנא, והא קנין דאחיו הוא. דיין ברודער ער לעבט שוין נישט, דערווייל ביסטו קנין כספו, פונעם ערשטן ברודער, ער איז דאך נישט דא זאל דיר קענען געבן תרומה, איז פאר דעם אין די יעצטיגע מצב מעגסטו נישט עסן תרומה. אוודאי נאכדעם וואס דער ברודער איז יעצט געקומען, האט געמאכט מיט דיך יבום, ער האט דיך אריינגענומען צו זיך, איז דעמאלטס אוודאי וועסטו יעצט זיין קנין כספו, און פון יעצט און ווייטער וועסטו קענען עסן תרומה. אבער אין יעצטיגע מצב, קען אין א לימבו מצב, וואס דו ווארטסט מען זאל מאכן יבום מיט דיך, דער ערשטער מאן איז געשטארבן, דער צווייטער האט נאכנישט אריינגענומען, אין די יעצטיגע מצב, זאלסטו וויסן מעגסט נישט עסן קיין תרומה. און ווייטער די ראשונים רעדן שוין פון דעם, איז דאס טאקע דאורייתא, איז דאס נאר אן אסמכתא, עיין בראשונים וואס טוט זיך אביסל ארום דעם, פארוואס אין די יעצטיגע מצב קען זי נישט עסן קיין תרומה. לאמיר גיין צו די דריטע פאל פון די משנה, והא אירוסין, די פרוי וואס זי האט געהאט א אירוסין, בת אי בת כהן לישראל היא, אויב זי איז א בת כהן און זי האט גענומען א חתן וואס ער איז א ישראל, איז הגם ס'טאקע נאכנישט געווען קיין נישואין, ס'איז אבער געווען דא אירוסין, דאס הייסט אירוסין ווייסט מען דאך דאס הייסט געהעריגע קידושין, פאר דעם זאלסטו וויסן פסול לה, פון יעצט און ווייטער קען זי שוין מער נישט עסן קיין תרומה, הגם זי איז נאר א כלה, הגם זי האט נאר באקומען קידושין, אבער ס'איז זייער פשוט ווייל די פסוק זאגט אונז, דהא קניניה דהא קניה ביה הויה, ווייל דער נייער חתן, ער האט זי דאך אריינגענומען, דורך דעם וואס האט זי מקדש געווען, און ווען איז דאס א קלארער פסוק, ובת כהן כי תהיה לאיש זר, דעמאלס זאלסטו וויסן, היא בתרומת הקדשים לא תאכל. און מילא ווייס איך קלאר, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דו האסט יעצט געהאט קידושין פון א צווייטן, און באמת עיין בראשונים לערנט מען עס פון דעם פסוק און א צווייטן פסוק, רשי ברענגט דעם פסוק, די מינוט וואס יעצט דו באלאנגסט צו א נייע מאן, דער נייע מאן איז דאך נישט קיין כהן ער איז א ישראל, איך ווייס דו ביסט א בת כהן, אבער ער דאך נישט, אויב זאלסטו וויסן יעצט ווייטער האסטו פארלוירן דעם זכות צו עסן תרומה. ואי בת ישראל וכהן היא, אבער פארקערט, לאמיר זאגן זי איז א בת ישראל, און דער כהן ער דער חתן, ער איז א כהן, זאלסטו וויסן לא מאכיל לה, ער קען זי נישט געבן צו עסן תרומה יעצט אלס כלה, משום דעולא ווי מען האט שוין דערמאנט עטליכע מאל. דאס הייסט אזוי, באמת מדאורייתא, די כלה פון א חתן, יא אוודאי, זי מעג יעצט עסן, זי איז שוין די פרוי פונעם חתן, אז איינער זאל מזנה זיין זי יעצט, בשעת ס'איז נאר געווען אירוסין, אוודאי דא חייבי מיתות אויף דעם, so באמת איז זי טאקע די פרוי פונעם כהן. נאר היות מ'האט דאך מורא געהאט, איז זי דאך נאך א כלה, זי דרייט זיך נאך ביי איר טאטן שטוב, ווען זי באקומט א גלעזל וויין, וועט זי עס טיילן מיט איר siblings, די ברידערס, שוועסטערס, און דורך דעם וועלן זיי, די ישראלים, וועלן טרינקען תרומה. אויף דעם האבן גוזר געווען זאלסטו וויסן, דו כלה לעבן, היות דו דרייסט זיך נאך ביי דיך ביי דיין טאטן אין שטוב, די מינוט מעגסטו נישט האבן קיין תרומה, ווארט ביז די נישואין, ביז דו קומסט אריין צו דיין מאנ'ס שטוב, דארט איז דאך נישטא דער פראבלעם, ווייל יעדער איינער מעג עסן תרומה, און דעמאלס אוודאי, פון דארטן און ווייטער וועסטו מעגן עסן תרומה. לאמיר גיין צו די פערדע פאל, והחרש, דער מענטש וואס איז שטום, ער איז טויב, אויף דעם זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן, ווייטער די זעלבע זאך, אי בת כהן לישראל היא, אויב זי די בת כהן, דער מאן איז נעבעך א חרש, דעמאלס פסול לה, דעמאלס ער איז דער וואס מאכט א פראבלעם פאר זי, פון יעצט און ווייטער קען זי נישט עסן קיין תרומה, דהא קניה בתקנתא דרבנן. הגם באמת מן התורה, דער חרש באמת איז נישט קיין מענטש וואס קען מקדש זיין, דאך האבן רבנן אים געגעבן א כח אז דיין קידושין איז יא א קידושין, און אויב אזוי קומט ארויס מדרבנן איז ער דיין מאן, okay ווער איז דיין מאן א ישראל, אויב אזוי האסטו יעצט פארלוירן דעם כח צו עסן תרומה. ואי בת ישראל וכהן היא, און פארקערט, לאמיר זאגן דו ביסט א בת ישראל, אבער דו האסט חתונה צו א כהן, אבער ווער איז דער כהן? דער חרש! נאך אלץ לא מאכיל זאלסטו וויסן ער קען דיר נישט געבן, ווייל קנין כספו אמר רחמנא, די תורה פארלאנגט זאלסט זיין קנין כספו, והאי לאו בר קנין הוא, היות איז דאך א חרש, מן התורה קען ער נישט מאכן קיין קנין, יא ס'איז טאקע דרבנן'דיגע תקנה, אבער מן התורה קען ער דאס נישט טון, מן התורה קען איך דיר נישט אנרופן קנין כספו פונעם כהן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אין די יעצטיגע מצב, היות דיין מאן איז דאך א חרש, קענסטו נישט גיין עסן תרומה. איי ער קען יא? ביסט גערעכט ער קען יא און דו וועסט נישט קענען. איז געשטאנען די משנה בן תשע שנים ויום אחד. יעצט ווען מ'האט געלערנט די משנה האט מען נישט פונקטליך פארשטאנען פון וואס רעדט די משנה, וואס וויל די משנה ארויסברענגען, וועלכע חידוש. און אויף דעם לאמיר אביסל קוקן וואו מיר שטייען אדערווייל. ביז אהער האבן מיר געהאט פיר פארשידענע פעלער, וואס יעדע פון די פעלער האב איך געקענט אויסטייטשן אויף צוויי מהלכים. ערשטנס די משנה וויל מיר זאגן זאלסטו וויסן, איך ווייס דו ביסט א בת כהן, איך ווייס דו וואלטסט געהאט א צד דו מעגסט עסן תרומה, זאג איך דיר ניין דו מעגסט נישט עסן תרומה. די אנדערע צד איז, איך ווייס דו ביסט א בת ישראל, איך ווייס ביסט קומען עפעס אין connection מיט א כהן, דו מיינסט אפשר דו מעגסט אנהייבן צו עסן תרומה? זאג איך דיר ניין דו קענסט נישט אנהייבן צו עסן תרומה. און לכאורה די זעלבע זאך ווען דו זאגסט מיר עפעס בן תשע שנים ויום אחד, איז דאס ערגעץ די זעלבע מהלך. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין בכלל, פון וואס רעדסטו? וועלכע סארט מעשה? וואס איז דארטן געשען? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, קא סלקא דעתך בשומרת יבם לבן תשע ויום אחד. לכאורה לאמיר א מינוט קלאר מאכן די מעשה. מסתמא די משנה רעדט אין אזא סארט פאל, וואס א פרוי איז איר געפאלן צו יבום, ווער איז דער יבם? ער איז ניין יאר מיט א טאג. דאס הייסט, זיין ביאה איז א ביאה, פון די אנדערע זייט ער איז נאך א קטן זיין קידושין נישט קיין קידושין. יעצט למאי, לאמיר זעהן וועלכע דין וועסטו ארויסברענגען מיט די סארט מעשה. און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, אי למיפסל, אויב ווילסטו מיר זאגן, איך האב דא א פרוי, זי איז געווען א בת כהן, זי מיינט זי קען עסן תרומה ביי איר טאטן שטוב, ווייל די יבם וואס ליגט דא פאר זי, ער איז דאך נאר ניין יאר אלט. און אויף דעם זאגט דיך ניין זאלסטו וויסן ניין דו קענסט נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, דאס איז די חידוש פון די משנה, קטן נמי מיפסל פסיל. מיר ווייסן דאך די הלכה איז, זי קען נאר גיין צו איר טאטן שטוב עסן תרומה ווען ס'איז ושבה אל בית אביה. דערפאר זי קען נישט צוריק גיין פרייערהייט צו איר טאטן שטוב, ווייל ערשט מוז זי נאך מקיים זיין די מצוה פון יבום. יעצט ווי אלט די יבם איז, צו איז ניין יאר, צו איז פינף יאר, וועמען גייט עס אן? די הלכה העט זיך נישט טוישן. איך ווייס דו ביסט א בת כהן, איך ווייס ביי דיין טאטן שטוב עסט מען תרומה, דו מעגסט אבער נישט, ווייל דו ביסט נישט קיין פרוי וואס איז יעצט פריי אהיימצוגיין. אז מ'וועט דיך געבן חליצה, דעמאלטס ושבה אל בית אביה, דעמאלטס ביסטו פריי אהיימצוגיין. אבער יעצטיגע מצב דארפסטו נאך האבן יבום. די עידזש פונעם יבם גייט קיינעם נישט אן. so אויב ווילסטו מיר פארקויפן דאס איז די חידוש פון די משנה, דאס קען נישט זיין ווייל די משנה ברענגט עפעס ארויס פון די עידזש. און מילא די עידזש מוז זיין עפעס א חידוש אין דעם. און מילא דאס קען נישט זיין די ריכטיגע צייט. אבער די גמרא זאגט אפשר איין מינוט. אי לאכילה, אפשר איז דאס פאר די צווייטע צד, די opposite צד. אז לאמיר זאגן, זי איז א בת ישראל, און וואס, זי האט דא א יבם פאר זיך, וואס זי גייט יעצט, ער איז דאך א כהן, און מען גייט מאכן יעצט יבום, וואלט זי געמיינט א מינוט, איך מעג שוין אנהייבן צו עסן תרומה, פארוואס ווייל איך האב דאך דא א יבם וואס ער איז מיין יבם און ער איז א כהן. אויף דעם זאגן דאס קען אויך נישט זיין, און אויף דעם וואס מיר זאגן די משנה זאגט ניין ניין ניין, איך ווייס דיין יבם איז טאקע א כהן, אבער זאלסטו וויסן היות ער איז 9 יאר אלט, ניין, דו מעגסט נישט עסן קיין תרומה. און אויף דעם זאגט גמרא דאס איז נישט אמת, ווייל גדול נמי לא מיכל, ווי אונז האבן דאך שוין געלערנט פריער, אז ווען די גדול איז א שומר יבם, דאס הייסט זי ווארט צו מאכן יבום, זי קען נישט מאכן, זי קען נישט עסן תרומה דורך דעם, ווייל ס'מוז זיין קנין כספו, זי איז נישט קנין כספו פונעם חתן. ממילא אפילו ער איז א געהעריגע יבם וואס איז שוין איבער די בר מצוה, ער איז שוין א גדול, אלעס איז פיין און וואויל, קען זי נישט גיין אנהייבן עסן תרומה. איז אוודאי ווען יבם איז א קליינער, ער איז נאר 9 יאר אלט, איז אוודאי אויך, וואס זאל זיין די צד יעצט, אה ער איז נאר 9, דו מעגסט אנהייבן צו עסן תרומה. אז דו ביסט קנין כספו קענסטו, אז דו ביסט נישט קענסטו נישט. און פארדעם וויבאלד די יבם, דו הייסט נישט קיין קנין כספו ביי אים, ווייל דו ביסט נאך אלץ קנין כספו פונעם ערשטן מאן, אויב אזוי וואס קומסטו מיר דא פארציילן, א 9 יעריגע יבם זאלסטו וויסן, איך ווייס איך בין א כהן אבער איך בין נישט איינער וואס קען דיר געבן צו עסן תרומה. דאס ווייס איך שוין. און ממילא טענה'ט די גמרא, צו גייען מיר זאגן די מעשה דא איז, זי איז געפאלן צו יבום, צו א 9 יעריגע, אויף קיין איין צד ארבעט עס נישט, סיי אויפן צד זאגן אז דו ביסט א בת כהן, דו מעגסט נישט עסן תרומה, ליגט נישט קיין חידוש אין דעם, און סיי דו ביסט א בת ישראל, דו ווילסט אנהייבן צו עסן תרומה, און דו מעגסט נישט, ליגט אויך נישט קיין חידוש אין דעם. און פון דעם קלערט די גמרא, וואס איז דא די ווערטער וואס די משנה זאגט מיר? און פון דעם זאגט די גמרא, אמר אביי, זאגט אביי, איך האב א געדאנק, איך האב א מהלך, און ער זאגט אזוי, הכא ביבם בן תשע שנה ויום אחד, דא רעדט מען פון א כהן וואס ער איז איר יבם, און ער איז 9 יאר אלט מיט א טאג, אבער נישט סתם אז זי ווארט יעצט צו גיין מאכן יבום מיט אים, נאר הבא על יבמתו עסקינן, מען רעדט דא אין א פאל וואס טאקע זיי האבן שוין געוואוינט צוזאמען, ער האט דא מקיים געווען די מצוה פון יבום מיט די בת ישראל. לאמיר מאכן א קלארע בילד. די בת ישראל איז איר געפאלן צום יבם, ער איז 9 יאר אלט אבער ער איז א כהן. און אויף דעם זאלסטו וויסן זיי האבן שוין געמאכט יבום, זיי זענען שוין געווען צוזאמען. אין א פאל ווען די יבם זאל זיין א גדול, איז אוודאי האסטו געמאכט א מורא'דיגע מצוה, האסט מקיים געווען מצוות יבום, האסט אריינגענומען די בת ישראל צו דיך אריין אין שטוב, איז אוודאי פון יעצט און ווייטער מעג זי עסן תרומה. און אויף דעם זאג איך דיר אבער זאלסטו וויסן, ווען די יבם איז נאר 9 יאר אלט, אין אזא פאל, דמדאורייתא קני ליה, וואס באמת מדאורייתא איז שוין דא דא א זיקה, ס'איז דא עפעס א שייכות צווישן די יבם מיט די פרוי, און פאר דעם וואלסטו אפשר געמיינט סלקא דעתך אמינא וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן, הואיל מדאורייתא קני ליה, וויבאלד מדאורייתא איז שוין דא דא עפעס א connection צווישן זיי צוויי, וביאתו ביאה, און באמת ווען ער זאל מאכן דא יבום, די יבום איז טאקע חל, קען זיין נאר מדרבנן, קען זיין מדאורייתא, דאס איז שוין א גאנצע שמועס אויף וועלכע level, אבער עפעס געשעט דא, און אויב איז ער איין מלאכה וואלט איך געמיינט okay, עס איז שוין געשען יבום דא, ער האט א חתונה ער איז א קטן, אבער למעשה ס'איז געשען דא יבום, און אויב אזוי וואלט איך געמיינט דאס איז שוין גענוג צו זאגן, okay די פרוי דו מעגסט אנהייבן צו עסן תרומה. און אויף דעם זאגט אביי דאס איז די חידוש פון די משנה, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, קא משמע לן ניין, אז עשו ביאת בן ט' שנה ויום אחד כמאמר בגדול, אז חכמים האבן געמאכט א גזירה זאלסטו וויסן, ווען דו ביסט א קטן, דו ביסט נאכנישט קיין גדול, די יבום וואס דו מאכסט איז נישט קיין ריכטיגע דאורייתא'דיגע יבום אויף אזוי שטארק אז יא זי קען יעצט אנהייבן צו עסן תרומה און זאגן אה זי איז זיין ווייב, כאילו די כהן נעמט יעצט אריין א נייע פרוי און זי ווערט הער קנין כספו און זי מעג אנהייבן עסן תרומה. דאס נישט. איך מאך זיין יבם, די יבום, די מעשה יבום וואס האט דא געמאכט, מאך איך נאר כאילו עס איז מאמר. אזוי מיר ווייסן ביי מאמר, אוודאי דארטן, ס'איז חל, אבער נאר אויף אזוי ווייט מדרבנן, דאס מיינט צו זאגן אז ס'איז נאכנישט קיין כח וואס געבט אים אז דאס איז זיין געהעריגע ווייב, פון יעצט און ווייטער מעג זי נאכנישט עסן תרומה. די זעלבע זאך זאג איך דיר זאלסטו וויסן. און דא ליגט א חידוש, אז דער כהן האט אריינגענומען זיין יבמה, אבער היות ער איז נאך א קליין קינד, ער איז נאר 9 יאר אלט, ער האט נישט דעם כח זי מאכיל צו זיין תרומה מיט דעם. און דאס קען איך שוין דערהערן, דאס איז א מורא'דיגע חידוש. דאס איז אבער נאר א חידוש אויפן צד, אז טאקע זאלסטו וויסן, דו ביסט א כהן, זי איז א בת ישראל, דו וואלטסט געמיינט, פון יעצט און ווייטער מעג זי עסן תרומה, קא משמע לן, ניין זאלסטו וויסן, פון יעצט און ווייטער מעג זי נישט עסן קיין תרומה. אויפן אנדערע צד, דאס הייסט, לאמיר זאגן זי איז א בת ישראל, און דער יבם, ער האט יעצט געמאכט מיט זי א ביאה, וואלסטו געדארפט האבן א חידוש פון די משנה זאלסטו וויסן, זי מעג נישט עסן תרומה ביי איר טאטנ'ס שטוב? דאס אוודאי נישט. ווייל מה דאך די פרוי וואס איז שומרת יבם? זי קען נישט צוגיין גיין צו איר טאטן שטוב, איז אוודאי ווען ס'איז דא עפעס א שטיקל connection צו דעם קטן וואס האט געמאכט געהעריגע יבום, אוודאי און אוודאי זאלסטו וויסן, דארף מען נישט האבן קיין משנה וואס זאגט מיר אז זי מעגסט נישט עסן קיין תרומה. און וועגן דעם איז רש"י מסביר, ווי אביי זאגט זיין חידוש ליגט נאר אויף איין צד, ווען זי איז א בת ישראל, ער איז א כהן, וואלסטו געמיינט טאקע, okay דא איז שוין געווען א ביאה, שוין געווען עפעס א connection, זי מעג אנהייבן צו עסן תרומה, קא משמע לן ניין אז ס'איז נישט. אויפן אנדערע צד ווען זי איז א בת כהן און ער איז די ישראל און ס'איז שוין געווען דא עפעס א connection צווישן זיי צוויי אז זי מעג שוין נישט עסן תרומה, אויף דעם דארף איך נישט האבן דעם חלק פון די משנה, ווייל דאס ווייס איך שוין אז שומרת יבם, מה דאך די שומרת יבם, מען האט דאך גארנישט געמאכט, איין מינוט, ביסט שומרת יבם, דו מעגסט נישט גיין עסן ביי דיין טאטן, איז אוודאי דא ווען שוין געווען עפעס א connection מיטן יבם, אוודאי מעג זי נישט. און פאר דעם זאגט רש"י דאס זייער קלאר, רש"י ברענגט עס ארויס אין שיטת אביי, די חידוש ליגט נאר אז זי איז א בת ישראל און ער איז א כהן, מעג זי נישט דורך דעם אנהייבן צו עסן תרומה. נאר אמר ליה רבא, טענה'ט רבא, אביי ח, גוט איינגעטייטשט, און לכאו' איך פארשטיי טאקע עס ליגט א חידוש אין דעם, אבער איך האב איין פראבלעם האב איך יא, אי הכי, אונז האבן דאך געלערנט אז די סיפא איז מסביר, און די סיפא לייגט צו נאך עפעס א פרט. די סיפא דקתני, די סיפא זאגט מיר, די זעלבע זאך וועט אויכעט זיין ביי ספק בן ט' שנים ויום אחד, זאלסטו וויסן, ספק שאינו, אין אזא סארט פאל, די זעלבע זאך זאלסטו וויסן, ווען זי האט געמאכט יבום מיט איינער וואס איז ווייניגער ווי ניין יאר אלט, וואס די ביאה אוודאי בכלל נישט קיין ביאה, וואלסטו יעצט געמיינט אז זי מעג אנהייבן צו עסן תרומה, קא משמע לן ניין זי מעג נישט. פרעגט רבא צו אביי, מאכט דאס sense אין דיינע ווערטער? קען דאס שטימען? דאס זאגט מיר די משנה? לאמיר אויסשמועסן וואס די גאנצע משנה זאגט מיר. די משנה זאגט מיר, דער יבם איז ניין יאר אלט plus, זיין ביאה איז א געהעריגע ביאה, זאל די בת ישראל נישט מיינען זי מעג יעצט עסן תרומה. ערשטע דין פון די משנה. נאך מער לייגט מען צו די משנה, אפילו ווען די יבם איז שוין ווייניגער ווי ניין יאר אלט, זיין ביאה בכלל נישט קיין ביאה, איז די בת ישראל דו מעגסט נישט אנהייבן צו עסן תרומה ווען דו גייסט וואוינען מיט אזא סארט כהן. אוודאי נישט. השתא ודאי בן ט' למיחל, מה דאך ווען די יבם איז שוין ניין, ער קען מאכן א ביאה, זאגסטו די בת ישראל I'm sorry דו האסט געהאט א ביאה אבער ער איז געווען א קטן, ער איז נאר א בן ט', זאלסטו וויסן, כ'ווייס זיין ביאה איז א ביאה, אבער ניין זאלסטו וויסן, תרומה מעגסט נישט אנהייבן צו עסן, ספק מיבעיא, אז איך האב בכלל א ספק צו זיין ביאה איז א ביאה ווייל ער איז ווייניגער ווי ניין יאר אלט מיט א טאג, האסט א הוה אמינא בכלל אז זי מעג אנהייבן צו עסן תרומה? אין די משנה דארף מען עס אויסשמועסן אז זאלסטו וויסן ניין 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 די פרוי דו מעגסט נישט אנהייבן צו עסן תרומה. קען דאך נישט זיין. און פון דעם דיין מהלך אביי קלאפט נישט. און פון דעם זאגט רבא, איך הער וואס דו ווילסט מיר זאגן, נאר די כאילו די זעקסטע חלק דו ווילסט מיר צולייגן, דאס האט נישט קיין הענט און פיס. און אז דאס האט נישט קיין הענט און פיס איז פשט די גאנצע מהלך ווי דו ביסט געגאנגען, ביסטו ערגעץ געגאנגען פאלש. און פון דעם לאמיר צוריקגיין נאכאמאל, די משנה זאגט מיר עפעס ווערטער דא, די משנה רעדט עפעס פון תשע שנים, פון וואס פונקטליך רעדט מען דא? פון שומרת יבם קען מען נישט רעדן. די יבם איז ניין ער האט שוין געמאכט א ביאה, קען מען אויך נישט רעדן. און ממילא דארף איך דא פארשטיין, וואס רעדט דא די משנה, וועלכע פאל האט דא די משנה דערמאנט? אלא אמר רבא, פארדעם זאגט רבא, איך וועל דיר מסביר זיין וואס טוט זיך דא. און רבא זאגט אזוי, דא רעדט מען די משנה, גארנישט איינגעלייגט מיט יבום. מיט נישט קיין יבום האט מען געמאכט, נישט קיין שומרת יבום, דא רעדט מען א צווייטע זאך אינגאנצן. בבן תשע שנים ויום אחד. מען רעדט דא פון א גר, אדער נישט דווקא א גר, ווי מען וועט יעצט זען, מען רעדט פון מענטשן, א ישראל וואס איז בן תשע שנים ויום אחד, אבער דהנך פסולים קתני. מען רעדט דא פון עפעס איינער וואס איז א פסול'ער מענטש, פון אים רעד איך, דפסלי בביאתן, דורך דעם וואס דער פסול'ער מענטש האט געוואוינט מיט דער בת כהן, וויל די משנה מיר זאגן זאלסטו וויסן, דו בת כהן, דו האסט געוואוינט מיט אזא סארט מענטש, פון יעצט און ווייטער דו מעגסט נישט עסן קיין תרומה. דאס הייסט פונקט פארקערט ווי מ'האט יעצט געלערנט. ס'גייט נישט ווי די אביי האט געוואלט זאגן אז דו בת ישראל דו מעגסט נישט אנהייבן צו עסן, נאר פארקערט מ'רעדט צו א בת כהן, דו האסט דאך געמעגט עסן ביז יעצט, אבער דו ביסט געקומען אין קאנטאקט מיט איינער וואס זענען פסול, זיי מאכן אז דו פון יעצט און ווייטער קענסט נישט עסן קיין תרומה. איכא דתניא, פון וועלכע סארט מענער רעד איך? לאמיר דא ברענגען א ברייתא וואס די ברייתא רעדט דארטן פון געוויסע מענער, וואס נישט דווקא אלע מענער פון די ברייתא גיי איך אריבערנעמען צו דא, אבער איך וועל דיר געבן א בילד פון וואס מען רעדט דא. איכא דתניא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, בן תשע שנים ויום אחד, ווען איך האב דא איינער וואס איז ניין יאר אלט מיט א טאג, דאס הייסט זיין ביאה איז א געהעריגע ביאה, פון אנדערע צד ער איז נאך א קטן, ווער איז ער? א גר עמוני, א גר, אבער ער איז א עמוני, באמת א עמוני קען נישט אריינקומען אין קהל השם, מואבי, בעצם קען נישט אריינקומען אין קהל השם, מצרי ואדומי, די ערשטע צוויי דורות קען נישט אריינקומען. כותי, נתין, אדער א כותי, וואס איז בעצם א דין פון א גוי, די נתין האט א דין פון א גוי, לא תתחתן בם. חלל, און ממזר, איינער פון די סארט מענער שבאו על כהנת לוויה וישראלית, אויב זיי האבן געוואוינט מיט א בת כהן, אדער לאמיר זאגן זיי האבן געוואוינט מיט א לוויה אדער ישראלית, פסולה. אז דו ביסט א בת כהן, דו פארלירסט יעצט דעם כח דו מעגסט שוין מער נישט עסן קיין תרומה. אז דו ביסט א לוי, דו ביסט א בת ישראל, אדער בת לוי אדער בת ישראל, זאלסטו וויסן היות דו האסט געוואוינט מיט אזא סארט מענטש, דו האסט יעצט א פגם, דו מעגסט שוין מער נישט חתונה האבן מיט א כהן. און דאס איז וואס די משנה מיינט אונז דא צו זאגן. די משנה קומט אונז זאגן, זאלסטו וויסן, ווען דער מענטש, ווען די פרוי, זי איז א בת כהן, זי מעג עסן תרומה, זי האט זיך אבער אויסגעוועלט א מאן, לאמיר זאגן ער איז א עמוני, אדער לאמיר זאגן ער איז א מצרי, לאמיר זאגן ער איז איינער פון די מענער וואס זי מעג נישט וואוינען דערמיט, זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן, רעד דיך נישט איין, okay, ער איז דאך נאך א קטן, ער איז ניין יאר אלט, ס'נישט קיין פראבלעם, איך מעג ווייטער עסן תרומה. דאס וויל די משנה מיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, די פרוי ווערט יעצט אסור, איך ווייס דו ביסט א בת כהן, איך ווייס ביז יעצט האסטו געמעגט עסן תרומה, נאר היות דו האסט דיך אויסגעוועלט אזא סארט מאן, פון יעצט און ווייטער מעגסטו נישט עסן קיין תרומה. און מילא האט עס בכלל נישט קיין שייכות נישט צו די אלע פעלער וואס מען האט פריער געלערנט. נאר וואס, איך וויל דיר צולייגן נאך א זאך, נישט נאר ווען ער איז ניין יאר אלט, דעמאלטס ווייס איך קלאר זיין ביאה איז א ביאה, מאכט ער דיר א פראבלעם און פון יעצט און ווייטער דו בת כהן מעגסט נישט עסן קיין תרומה, נאר אפילו זאלסטו וויסן ווען דו האסט א ספק ווי אלט ער איז, און דאס איז געווען די המשך פון די משנה, דו האסט א ספק ביסט נישט זיכער, איז יא ניין איז נישט ניין, איז א ביאה איז נישט קיין ביאה, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ער איז איינער פון די סארט מענער, דו האסט יעצט פארלוירן דעם כח, איך ווייס דו ביסט א בת כהן, אבער היות האסט זיך אויסגעוועלט אזא סארט מאן, אפילו האסט אים אפגעלאזט שפעטער, אבער יעצט האסטו דיך אויסגעוועלט אזא סארט מאן, זאלסטו וויסן פון יעצט און ווייטער קיין תרומה קענסטו נישט עסן. און דאס איז א מורא'דיגע חידוש, אז דאס הייבט זיך נישט אן דווקא ווען דו ביסט א גדול, ס'גייט נישט, הייסט, ס'גייט נישט אן דווקא צו דער חתן, דער מאן, צו ער איז א גדול צו נישט, ער איז בן תשע שנים, זיין ביאה איז א ביאה, ער אסר'ט דיך. נישט נאר דאס, אפילו ער איז א ספק בן תשע, ער אסר'ט אויף דיך. נאר די גמרא קלערט, והא מדקתני סיפא, אז מ'וועט יעצט לערנען אם ירצה השם דף ס"ט עמוד א', דארט אין די סיפא ווערט געברענגט, אם אין ראויין לבא בישראל, שטייט דארטן הרי אלו פוסלים. דאס הייסט מ'רעדט דארט פון אלע פסולים, מכלל דרישא לאו בפסולים עסקינן. אז מ'רעדט שוין די סיפא דארטן, דאס הייסט אויף ס"ט רעדט מען פון די סארטן מענער, אויב אזוי לכאו' דא רעדט מען נישט פון די סארטן מענער. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, רישא פסולי קהל, די רישא דאס הייסט ביי אונז רעדט מען טאקע פון פסולי קהל, עמוני, מצרי, די אלע סארטן חברה, און סיפא פסולי כהונה דארטן רעדט מען דווקא פסולי כהונה, ווי למשל די חלל, דאס הייסט מען רעדט דארט פון צוויי פארשידענע זאכן ווי דערמאנט, נישט די גאנצע ליסט וואס איך נעם אריבער פון די ברייתא לייג איך אריבער פון צו דא, און ממילא איז דא זאכן וואס מען גייט לערנען אויף ס"ט, א חלק פון די מענער ווערט דא דערמאנט, פסולי כהונה דאס ליין איך אויף ס"ט, און די רעשט זיי גייען אויף דא. און דא זאגט מיר דא זאגט מיר יעצט רבא זאלסטו וויסן, דו האסט די סארט מענער וואס זיי מאכן א פראבלעם פאר די בת כהן, אז פון יעצט און ווייטער מעג זי נישט עסן קיין תרומה. יעצט גופא, אונז האבן דא דערמאנט אין די ברייתא, בן ט' שנים ויום אחד, גר עמוני, מואבי, מצרי ואדומי, כותי, נתין, חלל וממזר, שבא על כהנת לויה וישראלית, האבן געזאגט אז פסולה, אויב דו ביסט א בת כהן פון יעצט און ווייטער קענסטו נישט עסן קיין תרומה. אויב ביסטו א בת לוי אדער בת ישראל, קענסטו נישט חתונה האבן צו א כהן. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, כל שזרעו פסול, פוסל. נאר ווען זרעו איז פסול, דעמאלס טאקע פסל'ט עס. אבער כל שאין זרעו פסול, איז אינו פוסל. רבי שמעון גמליאל אומר, כל שאתה נושא בתו, אז דו מעגסט חתונה האבן מיט די טאכטער אתה נושא אלמנתו. אבער בכל שאין אתה נושא בתו, אי אתה נושא אלמנתו. יעצט אז מען קוקט דא אריין אין רש"י, רש"י זאגט אונז שוין, טעמא דרבי יוסי ורבי שמעון מפרש לקמן בשמעתין, מאי קאמרי מאי פלוגתייהו, דאס הייסט מען גייט דאך אדורכנעמען דעם גאנצן שטיקל, איז לאמיר עס לאזן פאר דארטן ווען מען וועט אנקומען צו דארטן, און מען וועט עס דעמאלס אדורכנעמען און פונקטליך בעסער פארשטיין וואס די גמרא וויל דא זאגן.